Cette émission vous est proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères de La Réunion. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Poire de terre. Poire de terre. Une variante, on va dire. Elle vient d'Amérique du Sud. Et très bon pour le diabète. Pour la simple raison, parce que lui, son sucre n'est pas assimilable par le corps humain. Donc, un diabétique, lui, peut manger sans problème. Li va éliminer. Voilà. Et il a un petit goût sucré, vraiment. Mais en général, faut faire mûrir, provoquer le mûrissement. Vous mettez dans le réfrigérateur 24 heures. Ensuite, il enlève et il mûrit. Il devient plus sucré. É koman i gingn lo plan, sa ? Koman i gingn lo plan ? Ben, fo voir lo plantèr. Kan mèm. Sé pou sa mi poz aou la késtion. Ben, si... Sé koi ? Sé dé grèn, sé koi ? En fait, on a deux variantes. On peut planter les bois un peu comme manioc. Ok. Au bon stade, parce que s'il est trop tendre, il pousse pas. S'il est trop vieux, il pousse pas non plus. Donc, au bon stade, on peut planter les bois. Ou sinon, lui forme un rhizome un peu comme un gingembre. Ouais. Et ça, on peut replanter. Le rhizome, il est au-dessus. Eh ben, écoute, et en plus, na lèr d'èt bon, hein, parce que... Ben, va goûter, va voir, va donn l'inprésion d'èt bon kan i koup, lo bri lé zoli. Le bruit est joli, mais c'est un fruit agréable à manger. Lui est frais, lui est croquant. Et donc, c'est un fruit qui pousse donc sous la terre. Sous la terre, comme la pomme de terre. Comme la pomme de terre. I pous profon oubien pa tro ? Non, à raser du sol. Ah ouais. Enfin, les premières au-dessus, les à raser du sol. Après, faut creuser en dessous pour récupérer. Ben, écoute, nou va voir sa talèr. Ok. Ti lanp la limièr dan ton min pou alim ton fanal. In vèr dolo, in pé solèy pou ranpli lo kèr, pou ranpli lo kèr. Fé sa ton roulèr èk ton kèr de maloya. La fors dedan sé pou gran papa. Fé sa ton roulèr èk ton kèr de maloya. La fors dedan sé pou gran mama. Maloya. Oh. Maloya. Bondié na rienk si la tèr, sé in relizion. Li mèm lo pli gran, li a li mèm lo gérizon. Oui, lo gérizon. Fé sa ton roulèr èk ton kayon de maloya. La fors dedan sé pou gran papa. Fé sa ton roulèr èk ton kayon de maloya. La fors dedan sé pou gran papa. Nou tout maloya. Eh, maloya. Mèm si sé pa mon kèr. Eh, maloya. Imazine anou zansèt. Eh, maloya. Ah, mèm si sé pa mon kèr. Eh, maloya. Dans le poireau, ben, moi, le blanc. Le blanc. Le blanc, aliment le vert. Sé sa i manz. Oui, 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 bien sûr. Sé pa le blan. Lo blan, i manz osi. Non, i manz, zèt amoin lo blan. Pran lo vèr pou. Atann, nou va oir, atann, nou va oir kosa i fé. Alor, kisa ou lé ou ? Bonjour, moi c'est Patrice, c'est du studio acoustique 422 à Saline. Donk la Saline alor. Ou sort la Saline, oui, ou travèrs la rout an kornish, voilà, é zot la ni zoué isi. Oui, nou la ni zoué, nou la ni manzé osi, kan la di anou rès manzé. Super. Ouais. Bin, é donk, zot group, koman i apèl ? Ah, nou, an fin de kont, nou na pa in group, nou, é sé Phyllis, la shantèz, é moin, sé son kopin. É la, nou la trouv in ti trik, in ti studio, sé Acoustique 422. É ousa i tonm sa ? Saline Léo mèm, 97 422. Kèl plas, la Saline ? A koté Chemin Lévèk, pa tro loin, ousa té lé avan. Sa mèm, mé non, mé di domoun konmsa, si domoun i rod, i trouv. Mé 54 Chemin d'Eau, la Saline. Ah, ok. Donk, Chemin d'Eau, sé kan shemin i mont par rapor Chemin d'Eau. Voilà, vèr Trois-Bassins, ouais. Vèr Trois-Bassins. Voilà, nou produi dé zartis é tousa, nou fé lanrozistreman, mixaz. É sak i vé suiv anou, gard su la paz Acoustique 422. Donk, la paz Facebook. Voilà, paz Facebook. Ok. É out shantèz, koman i apèl ? Sé pa mon shantèz, sé mon madam, mé mi produi ali an mèm tan, é sé Phyllis. Voilà, Phyllis. Phyllis. F2ELYS. Ok. É retrouv ali su sa paz osi, Phyllis. Ok, bin nou va alé oir èl pou oir si néna in nafèr pou di anou. Ok, lé bon. Lé bon ? Yes I. Alor, néna out kopin. Sé out kopin, out mari ? Oui, mon fiancé. Out fiansé. Mari bientôt. Mari bientôt. Oui. Ah, bin voilà, nou sra invité. Voilà. Ouais. Ou invit tout domoun i rogard anou ? Oui, pa de sousi, bien zot. Donk, ou sé Phyllis. Oui, Phyllis. Ou sort la Saline Léo. Oui. Chemin d'Eau. Oui, anfin, mi abit la Saline, mé mi sort Saint-Benoît de baz. Ah, avan ou té Saint-Benoît, mé mintnan ou ariv la Saline. Voilà. Mintnan mi abit la Saline. Fé 8 an mi abit la Saline. Ou la anvi de retourn Saint-Benoît ? Ah non. Mé bien ousa mi lé. Hein, lé bien laba, hein ? Ouais. Épi lé bien osi, le va-et-vient ant shé maman é la mézon, lé bien. É kan sa shé maman, sé pou manzé ? Oui, pou manzé, rès dormi, défoi in semèn, rès shé maman. Ah ouais. Ouais. Lé cool alor. Ouais. É di amoin, donk, out kamarad, koman i apèl ali ? Patrice. Patrice. Oui. Patrice, di amoin, li produi aou. Oui, exactement. Donk, bin, si li produi aou, donk ou shant, kosa ou fé ? Oui. Bin, an fèt, mi shant. É la, an se moman, mi lé antrin éséy de mèt amoin in instriman de mizik, mi lé antrin éséy aprann a zoué la batri. Ah, super. É shanté, fé la batri an mèm tan, ah non, sa, non, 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 sa non, hein. Bin, si ou shant, koman ? Non, lé inposib, sa. Ma la éséyé avèk in kayon, mé i pas pa. Donk, mi pans pa ke la batri va pasé. Alor, kosa, ou èm shant zafèr lézot oubien ou shant out zafèr aou ? Oui, mi shant mon bann konpozision, mé mi shant osi la variété fransèz, la variété kréol, tout. É néna, nou la antandi dé ti morso la talèr la. Oui. Sa sé dé foi out konpozision. Sa sé mé konpozision, oui. Oui. É kosa i inspir aou pou ékrir ? Bin, moin, sé la sosiété, la vi de tou lé zour. La, konm dèrnièrman, mi néna in klip i vien de sortir, i apèl La Force Maloya. É i parl dé zansèt, i parl Bondié, i parl vréman de sak, bin, de sak i vèy su nou, koi. Mé lé bizar kan mèm, in moun, ou lé jenn, ou lé relativman jenn, é komans pans zansèt. Sa sé in afèr vié moun, sa, normalman, non ? Bin oui, mé sé la tradision, moin la été élvé ladan. Donk, lé normal de fé in ti omaz pou zot. Super. Donk, voilà. Nou pé, le morso ou la zoué talèr la, sé lekèl ki parl dé zansèt ? La Force Maloya. La Force Maloya. Le klip vien de sortir, na 3 zour, mèm pa. É donk, bientôt, zot va voir su Kanal Austral. Super. Mèrsi. Voilà. Li lé konm in léman, oui, vi. Mé li la la ou toultan la foli. In grin lé diféran, lé fasil. Demoun i rès in ran la foli. Li lé konm in léman, oui, vi. Mé li la la ou toultan la foli. In grin lé diféran, lé fasil. Demoun i rès in ran. Hey, ya, oh. Hey, ya, oh. Hey, ya, oh. Donk la, ou sa fé frit pin. Ou sa fé frit de pin. Le ti krokan la, lé, la, ou fé kroir anou ke ou fé frir pin, talèr na stèk ladan. Hein ? Stèk. Bin, la, ou vé fé kroir anou sa, ou la ? Non. Mé la, apré, sa, on konplèt ali in instan. Nou prépar dabor, apré nou konplèt. Hein ? Donk, é sidan, ou la mèt zèrb. Parske i fo divèrsifié in pé. Bien sir, i fo. Nana i manz, i èm, nana i èm pa. Ouais. Ah, nou i èm, nou. In ti instan, pa pou gingn la vitès de kroizièr, in ti instan. Anfin, si. Donk la, si mi konpran bien, ou tir lo boit de konsèrv. Hein ? Hein ? La ou tir lo boit konsèrv. Ah ben oui, la, bon. É di amoin, ou la trouv in poison dan in boit konsèrv la ? Tro bon. Bon, sèt-la i vé pa sortir définitivman. É voilà, Nounours la trouv in poison dan la boit de, sé in boit koué sa ? Pandor. Palmis, poison banbou. Alor, in légim, kan i koup, soi ou koup konmsa, hein ? Soi ou koup konmsa, ou alor, sa sé shinoi. Dakor ? Zinvité la arivé la. Ah, zinvité la arivé. Salut. Jean-Claude, mon ami, le patron d'ici. Calix, ou koné, hein, le primeur de ce soir, hein, sé ou le primeur, marché des producteurs, hein. Hein, ou koné ke kan in moun i vann légim, i apèl ali in primeur ? In primeur. Ben, pa inprimri. Non, na pa inprimri, hein, in primeur. Primeur. Voilà, hein. Alé, donk, ou fé légim. Voilà, sur Plaine des Cafres. Sur Plaine des Cafres, hein. I apèl koman ? Marché des producteurs pays, bienvenue à la ferme. Non. Ça, c'est le nom de l'association. Ah, d'accord, alors. Sur le marché de Saint-Gilles. Mé bon, ce soir, c'est la cuisine de Nounours, la, Calix, la. Ah, oui, ce soir, c'est la cuisine Nounours. Ouais. C'est un plaisir de ni gardé. Ou koné, Nounours, li démar 1 èr tan avan, la. Ouais. Dopi isi ziska Saint-Paul, li sèrv demoun manzé, hein. Mi voi, mi voi, mi voi, gard koman li lé antrin koupé, la, li prépar mèm, la. La, sé dé kuis de poulé ke li prépar, la. Nounours, ou na toujour de lastik dan out min, la. Toujour, ben oui. Hein ? Ah bon, sa pou anti-strès, sa, alor ? Plis i vièyi, ben. Plis ou vièyi, plis ou na in lastik dan la min. Non, i doub lastik. Ouais, hein ? I doub lastik, hein ? Doub lastik, la, ben. Voilà, hein. Donk, sé in késtion d'énèrzi, sa. Késtion d'énèrzi. Ben. Ben, néna bonpé légim, la, hein ? Bonpé, bonpé légim, hein ? Talèr, ou la mont amoin in légim. Rapèl, hein ? Ou la di amoin konmsa, sa fé gout amoin, apré, banna la kri amoin, hein ? Mé arvien vèr ou, la, tout de suit, avèk légim, la, la. Sé koi se légim, la ? Ça, c'est un tubercule qui vient d'Amérique du Sud. Ah bon, é koman li la fé voyazé ziska shé nou isi ? Ah ben, le moun la transporté, ou koné, kan le moun i voyaz, i amenn toujour in ti bransh. Ah bon. Ah, la pa flot si la mèr, non ? Non, non, non. Pa in koko. Voilà, son nom, c'est yacon. Yacon. Voilà. Hein ? Et en créole, i apèl ali poi de tèr. Ouais, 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 ouais. Excellent pour les diabétiques, ça, parce que c'est un sucre qui n'est pas assimilé par le corps humain. Ah bon ? Donc, on peut manger à volonté. Ah, dakor, alor. Donk, sé pou sa ke la, ou fine koup in ti bout la, in ti pé la, konmsa. Li vien in ti pé zone osi kan ou koup ali, mé sé sa koulèr d'orizine, non ? Sa koulèr, sa. Sa koulèr. É li lé, ou pé manzé mèm kri konmsa ? Cru, on peut manger en salade, en pâtisserie. En pâtisserie, il est très bien dans les cakes, dans les tartes sucrées, comme les tartes aux pommes, quoi. Dakor, alor. Ok, alor. Ou ésplik anou talèr kosa i fé èk sa. Hein ? Sé mon shèf. Sé Nounours ki va kuiziné tout sa. Sa arivé, ou na la min dan la posh, la, la. Ah ben, sa di koman i ésplik. Bonsoir, Jean-Claude, hein. Bonsoir. É toujour le plézir d'èt isi avèk ou, Kanal Austral. Hein. É se soir, nou na in kuizine in pé spésial, sé plito shinoi. Hein. Ben, mé pi la soiré sera super. Voilà. Ok, na Krishna osi se soir avèk nou. Bonsoir, bonsoir, Krishna. Bonsoir. Comme d'habitude. Comme d'habitude. Ouais. Akonpagné tonton. Voilà. Tonton, pa li tonton. Tonton. Ouais. Toujours un grand respect, toujours. Mé bon, hein, dakor, alor. Bon, ben, nou sava, nou va gard in kou la kuizine shinoiz, hein. Alé, alé, alon gardé. Alé, fine komansé, li. Ah, nou komans, nou, alé, rapid, rapid, rapid. Bon, ben, la fine komansé, li fine komansé. Bonsoir Jean-Claude, koman i lé, sa va ? Sa va, sa va, ou mèm ? Sa va, super. Ben, la fine démaré, an plin dedan. Moin, sa fé in pé la mizik, la, la fine démaré, hein. Ah, ben, anvoyé, hein. Voilà, voilà. Dan la kadans. Dan la kadans, dan la kadans. Nounou, fo pa dir amoin kosa ou la mèt andan la. Ben, si. Ou la fé dé bégné, la, alor ? Oui. Dé ti bégné, hein ? Bégné poison. Bégné poison, hein ? Donk, ou asézone in ti pé le poison, hein, avèk, oui, de sèl, poiv, toujour, siav, de sèl, poiv, la baz. Sé tou sèlman, hein ? É la, ou na in gro marmit laba, la, avèk bonpé d'luil dedan. Non, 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 non. É la, ou fé le bégné, hein ? Voilà. Voilà. É ou la fé dé kroupon, dé kroupon, koman i apèl sa, ou ? Kroupou. Kroupou. Kroupou, hein, ou té koné Mésyé, non, pa Mésyé Kroupou, Koupou, koi. Non, pa Koupou. Koman i apèl ? Kroupou. Kroupou, mi koné pa, moin, kroupou, mi koné. Sa fé la, vien oir, vien oir, vien oir, vien oir, rogard sa. Sa, sé dé bégné de krevèt, sa ? Non, koman i apèl sa ? Mé sa, kroupou. Eh, kroupou oubien koupou ? Kroupou de krevèt. Kroupou. Oui, mé sa. Calix, ou koné ? Kroupou, kroupou. Mi vien konèt. Vien konèt. Vien konèt, bin. Ah, dakor. Sa, na lontan i égzis, sa. Hein, na lontan i égzis. Oui. Ah, lé bon, la, OK, hein. Ah, ouais, ouais. É sa, i krom, sa, hein, rogard sa. Ou pé gouté, hein, fé manzé. Li pé gouté ? Bon. On fait le camaron de Suisse, soupe dans le croquette pour faire gonfler. Ah oui, faut pas oublier gonfler. Là-dessous, là, chacun a une pipette, il soupe dedans. Ben. Ma pa vi lo pipèt. Ah bon, hein ? Sèl, poiv, sèl, poiv, sèl, poiv. Sé in féyton, sa, non ? Ladan na roti. Na roti ladan ? Ti poulé avèk bégné poison. Poison, non ? Koman ? Sa, sé konpri krevèt. Hein. Mé sé koi, manzé, ou di sa poison ? Hein, bin, na lo gou poison. Bon, na Bernard arivé laba. Bernard, koman sa va ? Hein ? Bernard, hein, ou ni fé la kuizine shinoiz ? Ah non, mani, ouais, é Nounours fé kui. Mésyé Nounours. Hein, mésyé Nounours fé kui, hein. Ah. Mé na dot moun osi, hein, nou osi, koman sa va ? Sa va bien, sa va bien. Oui. Bin, zot osi, ni la kuizine shinoiz ? Voilà. Voilà, voilà. Koman sa va ? Sa va, oui, bien. Sa va, sa va, sa va. Bon. Bin, a shak foi, mi oi ou lé abiyé an zone, lé normal ? Lé normal, sa. Lé normal, alor ? Normal. Lé bon, alor, in ti pé malbar si lo bor osi, ouais. Voilà, voilà. Bon, alé. Fanm. Té la di dan lo covid, i anbras pa. É, i kogn la tèt. La, nou na mask, vizib, i kogn la tèt. Hein ? I kogn la tèt. I kogn la tèt. Mé bon, alor. Ké bon, mi lès Nounours kontinié, moin. Néna roti poulé. Ah, néna poulé dedan, alor. Roti poulé. Roti poulé, bien poulé frit, sa. Ah, poulé, roti poulé. Sé in roti poulé. À la chinoise. Voilà. Ah oui, à la chinoise, hein. Normalman, sé dan in poêlon, in ti pé d'luil. Sa, sé frit. Ouais. Ouais, in roti, sé dan in bin d'luil. Dan in bin d'luil, alor. Ah, dakor. É kan dan lo four, koman i apèl ali ? Sa dépan. Roti osi, mé in ot fason. Soi ou mèt pomdetèr avèk, ou mèt in pé karot, in pé de souflèr, la. Mé sé in ot... Mé alor la, sé zot lé koman la, out roti poulé ? Siav, de sèl, poiv. Sé tou. Voilà. Mé la, mi oi toultan dan la, tousa, sé solman siav, de sèl, poiv. Oui, sé asézonman shinoi. Asézonman shinoi, hein ? Bon, alé, bon, sa, ouais, in ti kou, kosa i ariv ? Mé kosa néna dedan ? Poison la, koman i naz ? Ah, sa sé in ti poison a la vapèr. Mé kosa la mèt andan la, ke ma pa vi la ? Hein, é ladan, kosa néna ? Bin, ladan, néna surimi, oui, néna poiro, maïs, banbou, zinzanm. La, de sèl, poiv, konm dabitid. Dakor. Voilà. Voilà, épi a la vapèr. Oui, voilà. Hein, lasézonman, sé touzour siav, sèl, poiv. Ah oui, sa, sé la baz, la baz. Voilà. É kan ou mèt siav la, ou mèt touzour de sèl osi in ti pé ? Touzour. Touzour in ti pé, la, mi mèt touzour in ti pé, hein. Touzour, touzour. Donk, néna in pé i di konmsa ke kan ou na siav, ou mèt pa de sèl, hein ? Non, mé apré, néna la doz, le dozaz. Ouais, la doz, néna le dozaz. Oui. Hein ? Alé, bon, alor. Gard son poulé. Ladan, na poison poulé, la, hein. Ouais, ouais, poison poulé. Alé, bon. Le fan club té pankor arivé. Bah oui. Sa i lé, lé arivé. Zamé. Zamé tro tar. Ah oui. Zamé tro tar. Mi sé pa, moin, mi lé pa fotozénik ditou. La, nou va demann o piblik. Ah, Seigneur. Oubli pa Nounours, alor. Non. Non, oubli pa li. Ni Calix non pli. Non, bin non, bin sa sé dé pèrsone ke, bin, ma grandi devan. Zot i rokoné pi nou, mé nou, nou rokoné azot. Lo vizaz, banna i sanz pi, sé nou i sanz. Ke nou grandi, nou sanz. An plis, François, li na la shans d'abité a Monaco. A Monaco ? Ou koné Monaco ? Moin, mi koné pa. A Bagatelle, landroi i apèl Monaco. É sé in gro roshé. Ah, dakor. Dan lo fon de la rivièr, sé in gro roshé konm Monaco de métropol. Sé vré, an plis. Donk, sé koi son prénon ? Sé Béatrice de Monaco, alor. Sé sa. Voilà. Moin di cheese an shinoi. Cheese ? Oui. Sé koi sa ? Cheese. Mèt lé dan déor. Té ou di Lorient. Di té ou di Lorient. Vakine, poulé. Kalamar osi. É isi, morso de poison. Poison. É dé zèl de poulé osi, la, in. Zèl de poulé. In, poison osi, la. Sa, sé shevakine oubien ti bishik ? Ouais, shevakine. Shevakine ? Ouais, shevakine. Alé, bon, alor. Mé nou la déza fé pou se soir. Mé bon. Sa, sé koi sa, Nounours ? Sé krab. Sé krab ? Ou la sézone ali la koman la ? Siav, toujour, toujour. De sèl, poiv, siav. Toujour, in, sa sé le sekré, in. É la, kosa ou fé avèk sa la ? Sa fé in krab, in dob de krab, oui, sos èg-dou. Dob de krab, sos èg-dou, sa. É sa, sé lé krab ki vann partou la. Oui, krab de Madagascar, sa. Ah, ouais, ouais. Krab labou la. Krab labou. Oui, i sort la, dèrièr la, Basin Labou la. I sort dèrièr Basin Labou. Oui, voilà. In, dakor, alor. Sé bon. Voilà. Sèl, poiv é siav, in. Voilà, voilà. La di sa, si ou vé tir la shias, la bann déshé i rès dan le fon de la tèr. In. Mèt ali dan le fé konmsa, in, i ékskli la shias de out vi. La shias ? Oui, sa sé tradision. Mé mi koné pa, moin, sé koi la shias. Toto, sé koi sa la shias la ? Sa i égzis pa, sa. Sa i égzis pa ? I égzis pa. I égzis pa la shias ? Non, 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 fo pa dir sa. In. Tradision shinoiz, lé trè sipèrstisié. Non, li pé èt tradision shinoiz, li pé èt malbar, li pé èt sak li lé. Mé i fo pa dir se mo la. Ah bon ? Non. Mi koné pa. Ah, la, bon, nou va in afèr ankor la. Li di pa la shias. Ou pé dir ke ou néna in ti pé la malshans, ou pé dir ke ou néna in ti pé la shans, tousala, mé bann mo konmsa, mi sèrv pa sa, moin. Ah bon ? La di, sé in mo lé vilin. Bin, mi koné pa. Mi la toujour anploy sa, san vèks pèrsone, mé sé pa le but, in. Nounours, sé toujour dé bégné. É la, o poison, in ? Krab. Ah, le krab. Dakor. Sa fé in dob a sos èg-dou avèk lé krab la. Ah, dakor. Voilà, in. Bin. Bernard osi, fo out bann bégné konmsa, non ? Bin, zistoman, fo rekonèt ke Nounours, sé son afèr, ou konpran ? Sé in pro. Sé in pro, fo rekonèt Nounours, sé in profésionèl, in, Nounours. Ah, ouais, ouais. Li ariv bap, bap, in, fini, in. In, Nounours ? Fo rekonèt. Bin, la, ou mèt de lo, ou mèt dé légim dedan, dé karot, dé zartisho dan lo, é odési, ou mèt tout éspès de pasoir la. Voilà. In, anfin, éspès de pasoir, sé in pasoir, in. Konmsa, la, ou fé plizièr zafèr an mèm tan. Oui, oui, ou fé plizièr. É pi apré, tout lodèr de légim osi i remont dan la vapèr, in. Oui, é sa la, ah, ou mi koné, ou yèm bien la soup la. Sa, ah, ou sa manz la soup la apré. Ah, sé in soup sa, alor ? Voilà. Apré. Dakor, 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 dakor. Ou la vi, Nounours, li fé dé an in, ou troi an in, ou kat an in. Ah, pa rienk kat, ouais. Moin, non, moin, uit, uit, nèf. Na uit, nèf, in, mi oi, mi oi, mi oi. Poison an fé. Le roti a la shinoiz, in. Mé bon, voilà, ok. In. É la, dé k'ou ariv, mèt aou a la vésèl. Oui. In ? É bin, di don. Nétoy in pé. Bin. Pa an bazar. É la, kosa ou fé avèk lartisho la, in ? Sa fé artisho farsi. Artisho farsi. In pla. In pla in pé pointi la. Triangilèr. Sé in pla samousa. Konm in samousa, le pla. In, son pla konm in samousa, in. Voilà, exactement. Voilà. Troi artisho la, ou lès refroidi, apré sa fars ali. Ouais. Ladan, lavé pomdetèr, lavé dé zèf, lavé dé karot. Dé fan de poiro. Dé fan de poiro. Ah, parske la déza anlvé ? Ah oui, la fine anlvé lé poiro la, ma vi la. Ah, koman i apèl sa, dé fan de poiro ? Oui. Sé koi dé fan ? Bah, c'est les feuilles, les feuilles. Ah, des feuilles. Les tiges vertes que les gens, en général, ils jettent. Mais dans la cuisine chinoise, ils jettent rien, on connaît ça. I apèl sa dé fan. Voilà. Hein ? Sé dé fané ? Oui, ah bon ? C'est une fan, oui. Ah, d'accord. Voilà. Ah bon, on l'a appris une affaire aujourd'hui. Ah bon ? C'est déjà bien. Ouais. Sé la vapèr, la mèt toujour zinzanm. Toujour zinzanm a la vapèr. Ah oui. Ouais. François, ou la vi, toujour avèk son lastik, hein ? Élastik, hein ? Toujour. Toujour, hein ? Ben, la di kan vièyi, doub lastik. I mèt dé. Mèt anou élastik. Sé sa, kan in boug la di amoin, ou koné kosa li di amoin li la fé ? Hein. Li la mèt in karéman. Non, ben. Ah, sé ou don ? Ah, mi di aou. La vapèr ? Pou gingn la fors. Non, lastik, li gingn, mi di, non, salé, koi. Ou koné ? Ah, moin, bon, atann, di ali, kosa li di, hein ? Talèr la, li éséy fé kuir. Hein. Mé solman la di, hein, arèt, i fé tro sho. Tro sho. Ah, pi la mèt in tol apré dovan. Ouais, ouais, mi voi. Alor, son kamarad la di ali, la di, de tout fason, i sèrv pi. Lo bann kasèr lé kui, sa, solman, hein. Ali la di sa, ali koné bien. Ali di sa, alor, hein. La ni ke pa, mé si i sèrv pi. Ben oui, solman ki sèrv pi vréman. Fo griyé. Griyé pistash. Oui, ben, mi rapèl pa lontan, navé de boulèt. Oui. I vandé in magazin shinoi, i apèl sa zèf shinoi. Oui, avèk ti grin miyé dsi. Mé demann pa lo boug, 100 an, zèf 100 an, non ? Non, zèf shinoi, sé lé boulèt. Na ti grin miyé dsi. Voilà. Mé di pa lo shinoi donn zèf shinoi, lé pa kontan. Bin. É donk la, la tol, sé pou anpèsh ke lo zèf shinoi tro vit. Voilà. Lo zèf, sé sa ki di lo zèf shinoi. Ah, pa kontan, ouais. Pa kontan, la. Ah, ou fé diskité in pé. Bin. In ti pé de farine dedan. Poud maniok. Poud de maniok. Hein, é dan lo, ou va mèt in ti pé de viann, la, mi voi in ti pé de viann de poulé osi, hein. Oui, poulé a vapèr. Ah, voilà, hein. É pi apré, de luil. Hein, é de luil, ou zoué pa avèk li, hein. Donk, i fo pa vréman k'ou la pèr, hein. Mé de luil. Mé de luil, mé de luil. Mélissa, donn amoin in ti pla oval, la, Mélissa. Non, in pé gran, an tol. Voilà. Bégné poison, voilà. Poulé a la vapèr. Ouais. É la, ou sa mèt a la vapèr, la. O krevèt, hein. Voilà, hein. Oh, lé zafèr, sa va ? Hein ? Ah, oh, lé zafèr, oui, sa va, sa va, sa va. Bin. Avèk lo bidé i débark la, hein. Oui. Kroupon. Koman i di kroupon, koupon ? Koupou. Hein ? Kroupou. Kroupou. Ah ouais. I égzis pi bonpé sa, demoun i koné pi sa, hein. Mé Shinoi i koné touzour sa. Oui. É la fine mèt an form la. Bin, i komans déza, na déza dé, troi pla i sort, ouais. Mèt dé pla su la tab, konmsa i gingn la plas pou rofèr dot. Ah ouais, mé sa va alé, mé sa va alé la. Bon. Alé, pason o shoz sérièz, hein. Ah, parske dopi talèr té pa sérié ? Hein ? Sé sèlman la i komans shoz sérièz, alor. Mé ouais, out poulé a la vapèr, la fine fé. Sa sé dé ti krevèt, dé ti shevakine sa, hein ? Ouais. É koman sa fé sa, la, ti shevakine konmsa la ? Bégné sos èg-dous. Bégné sos èg-dous, hein ? Ouais. Mé bon. É la, kosa ou la mèt dedan la, dan lo ti bishik la ? Anfin, ti krevèt la. Ouais. Sèl, poiv, touzour ? Non, nou sa mèt in pat a bégné. Oui. Déza fé. Oui. Apré, mi fé ali an ti boul, apré, mi mèt in ti sos èg-dous. Ouais. Ti sos èg-dous ansanm. Inkroyab, koman ? Hein ? Sa, sé in kalité, i rès konmsa. Ouais. Grosi pa sa. Mé sa, sé bann kalité. Atann, François, i koné. François, ou koné sa, bann ti krevèt la, kisa i manz sa ? Balèn. Ah, le krill, le krill. Le krill. Voilà, hein. Mé in ti pé pli gro ke le krill ankor. Ah ouais, le krill lé pti, lé vréman, vréman fin. Hein ? I paré néna bonpé d'oméga 3 dedan sa. É la, soi, anou i kriy ali. Anou i kriy ali. Hein ? Sa kriy ali. É dan lo pat la, ou la mèt koi ? La farine dedan ? La farine, de lo, épi sé koi ankor ? Sèl, poiv, bikarbonat. Sèl, poiv é bikarbonat, hein ? É la, ou la noy ali dedan la, hein ? I voi pi ali ditou. Li lé pi shapé la. Li shap dan la trip. Li shap dan la trip, hein ? Donk, sa la pès krevèt par krevèt la, alor. Sa fé in ti krevèt. É nou va mèt pa d'luil, lé normal ? Oui, la, la. In ti pé d'luil la, alor. Mé lé pa asézoné, par kont. Lé pa asézoné ditou, ditou, lé krevèt la, alor. Alor, poukoi ? Poukoi ? Parske li di amoin, non, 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 non. Ah oui, di donk. Mé non, mé ou gingn pa, ou pran lé kroizé, ou pé pa dir ali. Ah, parske sa asézone dan la marmit. Bin, hein ? Ou mèt dirèk. Ouais, ou mèt dirèk lasézonman, sé in ti pé sos d'uit. Sos d'uit, lé rish, sa. Oui. Kan ou mèt sos d'uit, fo pa mèt ot shoz. Hein ? Ou koné sa, kan ou mèt sos d'uit, fo pa mèt ot shoz. Mèt ke sos d'uit. Sos d'uit, lé rish. Voilà, parèy, hein ? Lé rish, t'as la fèt dedan. Hein, voilà. Hein ? Fo pa mèt bonpé osi, koman, hein ? Fo pa dir parske ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt, ou mèt, apré, ouais, fo savoir itiliz produi shinoi, hein. Ah ouais. Ouais. Ou sèrv pa ditou vitsi, non ? Hein ? Ou yèm pa sa ? Non, mé parske nou la été édiké konmsa. Hein, vitsi, non, zamé. Non, hein ? Mé toultan, Junior, toultan bann Shinoi laba, banna i manz sa, banna i viv 100 an. Oui, mé pou isi, pa bon. Isi, pa bon. Pou isi, lo vitsi lé pa bon. Ah bon ? Ah oui. Parske avan, nou la koni. Banna la fé dé tès, hein, ah oui, zéro, hein. Donk, lo vitsi, non, hein ? Nou la koni, banna i manz sa, i viv 100 an. Sé bizar, hein ? Parske la, ou la razout in ti pé zoignon vèr avèk in ti pé mayi dedan, hein. É ladan, na ke sos d'uit, hein. Rien ot shoz. Sé sa, finalman, sé sa le sekré. Voilà. Et on va aussi donc travailler avec d'autres artistes. Peut-être faire des voix sur aussi des chansons de personnes qui... Oui, pour d'autres chanteurs aussi, oui, des femmes qui font des chœurs, des femmes qui écrivent aussi des chansons. C'est vrai, ouais. Oui, un petit peu de tout. Et donc, si je peux écrire, et ensuite, on passe à telle ou telle personne qui va aider à chanter des chansons. Exactement. Voilà. Qui est issu de venir là-bas, à, comment on appelle ? Studio Acoustique 422. 422, voilà, il peut retrouver tous les renseignements, je suppose, sur Internet, ou bien... Ouais, ouais. Sèl, piman, la, sé poulé i manz avèk sèl. Donk, sé in poulé mang. Oui. Sé in poulé mang vèr. Voilà. Oh, é ou va voir, sé la koman manzé, ou va voir. La fors maloya. Lé pli diféran, sa. Donk, i fo trap. Ousa i lé le poulé ? La. Donk, le poulé lé la, é i fo tranp ali ladan. Voilà. É apré, i fo manzé. Voilà, parèy, ou fé avèk in morso de mang vèr. Exactement. La di le gou i shanj, nou va voir. Donc aujourd'hui, là, vous avez fait la tester parce que... É sazman, zot i atann. Nou atann, i san bon an tou ka, in. I san bon ? Aspé a kui yèr soir. Aspé a kui. Ah, sa lé bien sa, in ? Ah, lé zénial sa. Sa lé zénial. Alé, pason o sérié. Une autre version ankor, sa ? Oui. Hein ? Mé lot foi nou lavé fé sa, ou rapèl pa koman nou lavé fé ? Sé koi, li fé frit ? Alor, papi i fé frit zafèr, ou koné pa ? Non. Ou koné pa ? Vèrmisèl de ri. Hein ? Vèrmisèl de ri. Vèrmisèl de ri. Voilà. Non, mé mi dékouv osi, non. Ben, ou la pran in ti pé shinoi dan lam, non, non ? Non. Non. Sé mon papa de kèr, mé sé pa mon vré papa. Ah bon, dakor. Sé bon, alor, ok. Ah, ou pé pa dir, hein ? Hein ? Mé mèt aou a koté, sé kopié-kolé. Exactement. I mank zis la barb. I mank zis la barb. Le pir, sé pa sa, sé ke sé banna ki manz pou nou. Ah bon ? Oui. Ah bon ? Kan i ariv dovan la kaz. Sé pa nou ki fé pou zot. Hein. Pa ankor ariv dovan la kaz, kosa ou fé kui la ? Ah, par kont, amoin, non, amoin, li fé pi pou moin, vréman. Ah bon ? Bon. Ok, kanar fimé. Hein ? É la ou sa invant in afèr vitman avèk le kanar fimé la, la, hein ? Non, li lé déza dedan. Hein ? Li lé déza dan le trik. É parèy, bann shinoi, i bat kout poigné dési, bann i bat konmsa, zot. Ouais. Kanar La Rényon pli dir laba, pétèt, non ? Kanar La Rényon pli dir, kanar an Shine ? Ah, on diré, hein, on diré pli dir. Kanar. É sa fé revnir ali in ti pé ? Kanar, hein ? Kanar, kanar fimé o shanpignon. Fé revnir o kanar. Apré, sa fé in kanar o shanpignon. Shanpignon, dakor. Ouais. Sé in stil, sa, hein ? Ah, ouais. É, nou sa konté la, na 50 pla in instan, hein ? La di 39, 39. 39 ? Ah, li vé finir par in 9, alor. Ben, li èm sa, li. Li èm sa, li, ben, li fini par in 9, hein. Ben, 39, 49, 59, 69. 79. Non, mé sa, sé konm le shif 13, sa, i fo soté. Sot, soté. I sot. Sé in mové shif. Ben. Sa, sé in ti boit de shanpignon, sa ? Ben, ou na in stil pou sa, ouais. Ah, oui. Fo pa koup la min, mé sé vré. Le tan sa rod rouv boi, pou moin vni ariv Moris. Mé poukoi Moris ? Le tan fine ariv rouv le rouv boi, fine ariv Moris. Mé oui. Hein ? Alé Madagascar. Hein ? Hein ? Non, moin gingn pa alé laba, la, non ? Mé non, gingn pa. Ben, mé Moris, ou sava, pou doi rès a lotèl. Laba osi, banna i kalkil lézot. Ouais. Bèl larzan demoun, non ? Hein ? Ah bon ? Oui. Sa, sé pou pou fé koi sa, Nours ? Hein ? Ou mèt dan le kanar. Lé karot té déza kui, hein ? Dob, i apèl in dob de kanar. Dob de kanar, alor. Ladan, la, pou lé zépis, pou rien, la, pou linstan, hein, non, pou sos, apré, hein. Apré, ou mèt. La, li vien koup dé zèf. La koup dé zèf. Li di amoin, non, sa pomdetèr. Ah bon ? Son kamarad, li plant pa de zèf, li plant pomdetèr. Ou plant pa de zèf, ou ? Non. Plant pomdetèr. Hein ? I pous pa bien. I pous pa bien. Alor, ousa ou plant, ou ? Plaine des Cafres. Plaine des Cafres ? Ouais. Ah bon, dakor, alor. É ou plant tout lé légim, ou bien ? Bah, tout sa doi vi aswar, i sort shé moin, zénéralman, artisho, pomdetèr. Voilà. In ti pé de koi ankor ? Tout sak lé maréshé. Poi de tèr. Poi de tèr ? Ouais, ke nou la vi zordi. Nou la fé, sèt ané, nou la fé dé zésé su lé shouflèr de koulèr. Shouflèr de koulèr ? Ouais, lé shouflèr violé, jone, vèr. Ah ouais, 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 ouais. Mé la tonm or sézon, lémision, donk la pa pu ramné. Ah ouais, pa grav, la proshèn foi, proshèn foi. Voilà, proshèn foi. É koman i ékoul bann légim la-o ? Bah, su le marshé de prodiktèr. Marshé de prodiktèr, hein. É sé tou lé zour, sa, ou ? Tou lé dimansh. Tou lé dimansh, a kèl androi ? Su le parking du théâtre de Saint-Gilles. Ah, dakor. Donk, ou pé retrouv laba tou lé dimansh, hein. Voilà, tou lé dimansh, ouais. Voilà, avèk dé légim konm lé pomdetèr ke nou la vi zordi, de tout lé koulèr. Voilà, lé poi de tèr, lé... Lé poi de tèr ? Lé poi, poi. Poi de tèr, poi de tèr. On nous dit pomdetèr dan lé o é poi. Poi de tèr. Dakor. Donk, tou lé dimansh, marshé dé prodiktèr, sur le parking de Saint-Gilles, du théâtre de Saint-Gilles. Voilà. Dakor. Hein, lé bon, alor, OK, hein. Vous allez retrouver Nounours aussi là-bas, Nounours aussi là-bas. Oui. Nounours kuizine laba ? Oui, i fé sé ti bégné, sé ti farsi pou vann, ouais. Ah, dakor. Bin, lé bon, alor. Bin, nou va retrouv laba. Randévou lé pri. Bah oui, sé sir, oui. Voilà, OK. Sa, sé out salad, sa, alor ? Zoli, zoli. Salad zoli, zoli, zoli. Non, rogard sak la fé dan marmit. Kosa la fé dan marmit, konmsa, gard in kou kosa la fé dan marmit. Bin ouais, bon, bah, ah, sé sa, sé la soup. É la, sa fé la soup avèk sa. Dan la kuizine shinoiz, na tout zafèr, hein. Ouais. Ou la bezoin in afèr, ou trap. Ou bezoin in afèr, ou trap. Voilà. É di amoin, Nounours, hein, koman ou asézone out soup, ou ? Hein ? La, ou la mèt dolo, ou la mèt dé nouy, ou la mèt in ti pé de pétsay, épi apré dé poiro dedan, mon avi, dé ti krevèt osi dedan. Oui, krevèt. Mé la sos mèm, sé koi, anfin, lasézonman de la soup ? Du sèl, poiv, siav. Sé tou ? É sa, sé la soup ? Oui. Ah bon, pa plis ke sa, alor ? É ou sa razout in ti pé de poulé osi dedan, la, non ? In ti pé de poulé osi dedan, hein ? É sa, poiv la, ou yèm sa, hein ? Ouais, i fo. Hein ? Ouais, i fo sa. Na pa bezoin, ou la pé bour doi dedan, hein ? Ah ouais, ouais, mé ouais, mèt out doi dedan, la. Hein ? É la, in ti pé de poulé dedan, ke ou sa lès kuir konmsa, hein ? Ouais. Moin la pa vi talèr la, mé ou la razout in ti pé de krevèt osi dedan, hein ? Oui, pou le poulé, hein ? Fo touf ali, le poulé. Fo touf ali ? Alor, le kanar. Ah. Sa va, ya ? É alor, ou dékouv, ou lès pa moin rogardé ? Ah, dékouv in kou. Voilà. É sa va, ya, sa va le kanar, ya, hein ? Voilà, hein. Bon, François, mi koné pi le nonb de pla. Na, la di 39 parske li yèm le 9 a la fin de tout. Bin, ékout, si sé 39, nou va éséy gout omoin in ti pé dan shak. Eh ben voilà, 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 voilà. Domoun va dir ankor nou abiz. Ouais, ouais, ouais. Nou an profit. Lé bon. Bin, alé oir, non, sé pou le bien. Mé nou, apré, nou sé pa kontan. Bin, bien sir, nou sé bandé ke nou, si nou gout pa son afèr. Voilà. Bandé, li ? Non, la di shof tro. Non, sé pa bandé, non. Kisa, Nounours, la ? Ah, ou la mèt la tol, ou la mèt la tol la débandé, alor. OK. OK, Raymond, kan li sa trouv manzé tol la, non, lé vré, tol la, la, kouyon. Misié, misié, té a manzé, té kouyon. La bril, ouais. Ou té fé pa pasé dan zafèr la, toujour, mon vié. Zamé, zamé, non, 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 pa ditou, pa ditou, hein. Bin. Zamé, zamé. Mé non, pa ditou. Dimansh la, kan domoun i pas koté son stand laba, anfas, le marché de gros du théâtre, la. Non, anfas téat la, bin, regard. Ah, li défé la bril, ali. Bin, défé, la, si mank in pé, bann i oir, di fé oir in kou kan lé griyé, koman i lé. Sa, sé le fameux kanar. Kanyar, le kanyar. Sa, sé le kanyar laké ? Le dob de kanyar. Dob de kanyar. Sa, sé dé ti bégné. Donc ça, c'est des beignets de... Dé ti bégné de petites crevettes. Koman i di sa ? Kril, kril, kril. Krilé, krilé. Sèl, poiv é siav, in, dan lo soup, in. Pa de vitsin ladan, in ? Ah, non, non. Mèt pa de vitsin ladan, ouais. Non, sé pou éliminé. Voilà, in. Et puis un savoir-faire. Et un savoir-faire, hein. Et surtout le savoir-faire. Voilà. Un petit peu de sauce d'huître aussi, là. Hein ? Un petit peu sauce d'huître. Mé Nounours, li, i fo ali de sèl, i fo ali du poiv, i fo ali de siav é sos d'huit. É avèk sa, li fé tout la kuizine. Tout zafèr. Se soir, nou la vi ke li la pa itilizé du truk de poisson, la, hein, le yokman, hein. Se soir, non, hein. Parske nou na dé fason fèr, dé fason sèrvir. Hein. Ce soir, c'était pas le moment, là, hein ? Non, non, non. Non, non, hein. Pas de sauce de poisson ce soir, hein ? Ce soir, niet. Niet. Sèl, poiv, siav é sos d'huit. Sos d'huit. Sos d'huit, voilà. É la, i rajout in ti pé dolo. Voilà, dolo, dolo, dolo. Voilà. Pou la soup. Comme quoi que lé pa konpliké a fèr in soup, hein ? Non, lé pa konpliké, mé sé in savoir-faire. Voilà, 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 hein. É Nounours, se soir, li partaz avèk nou son savoir-faire. Hein. É banna la di shinoi i èm pa partazé, lé pa vré ? Ben, i dépan lékèl, mé an tou ka, Nounours, a shak foi li vien isi, li partaz son savoir-faire, hein. Voilà, exactement. Hein ? Mé bon. Non, non, sé pa fini ankor, alor. Mé non, bann madam té vé ankor, ma rofé. Banna té vé ankor ? Bon. Koko, i paré ou té vé ankor ? Hein ? La pasé. La pasé ? Non, i fo kontinié ankor. Lé Shinoi i manz bonpé de ti pla, sa. Ouais, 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 ouais. Donk, alé. I paré néna 39 se soir. Voilà. Hein ? Mé konm dabitid, hein. Mé, ah oui, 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 ben voilà, voilà, voilà. Hein ? Ah, ou ki koné Nounours la, mésyé Nounours, excusez-moi. Mésyé. Dabitid, sé touzour konmsa ? Ah ben, an prinsip, touzour avèk sé ti pla. Touzour avèk sé ti pla. Touzour osi bon. Hein, dakor, dakor. Li i mèt lé pti dan lé gran oubien lé gran dan lé pti, li ? Ah ben, mi kroi ke sé lé pti dan lé gran. Lé pti dan lé gran ? Ouais, de pli an pli, ouais, sa agrandi, alor. Voilà, ma oir, ma oir. Bon, alor, ok. É la kuizine shinoiz, ou èm sa, ou ? La kuizine shinoiz, mi ador la kuizine shinoiz. Hein. É mésyé Nounours, promié foi moin la vi ali, on diré son kuizine lé trè, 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 trè top de top. Ah ouais, ouais, ouais. Ah, li zoué pa èk sa, li, hein ? Li zoué pa èk sa, li. Vap, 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 pa fini, hein ? Ah, moin sé kaf, mé ali sé shinoi. Sa sé lé krevèt. Non. Kamaron, koman sa ? Èg-doux. Èg-doux. Mèt dirèkteman. Sa sé dé kakawèt, sa ? Poukoi i mèt dé kakawèt, li ? Bah, la, li lé antrin fé griyé, fo mèt. Ou fé griyé dé kakawèt ? Ah, fo mèt sur le kanar. Hein ? Voilà. Li mèt, é pandan se tan, ou manz mèm. Non, mé nou, ni gout le dozaz. Ah, voilà, voilà. La, di konmsa, sé pou mèt sur le kanar. Oui. Hein ? Oui. Mé bon, sa, gard, pou sa, li mèt sa, ya. Dan luil. Ah, li mèt dan luil, la, isi, alor, hein ? Ah, dakor. Sa sé lé kamaron oubien lé krevèt, sé koi sa ? Parske la, moin lé dépasé, moin, kamaron, sa. Kalamar, kalamar. Hein ? Kalamar. Kalamar, kalamar mintnan, alor, hein ? Hein, Patrick, ou la vi le nonb de pla néna la, la ? In ti pé. Li gingn pi konté la, astèr ? Li gingn pi konté. Hein ? Li rant ladan ? Ah, li rant pa. Li rant pa, li rant pa tout sa, hein ? Li rant pa. A la mèr, li rant pa, hein. Lé bon, li rant pa. Li rant pa. Hein ? Non, non, non. Hein ? Koko, ou la konté ? Nou lé a 22, la 22, 23. 22, 23, la ? Ouais. Ouais, é néna ankor laba, hein, lot koté ki vien, hein. Néna ankor sur le feu osi, hein ? Ankor ? Oui, ankor, ankor. Bah, écoute, on va essayer de manger tout ça, hein. Bah oui, on va essayer. Il faut nou gout. Il faut nou gout. Mé pa nouvèl an shinoi, la. Ah non, pa nouvèl an shinoi, la. Sa fé gri kékshoz, la, oubien lé bon, la, fini, la ? Non, ankor dé ti zafèr. Ankor dé ti zafèr ? Hein ? Oui, oui. Lé lèr, ben, lé 9h30. 9h30 ? Ben. Non, ankor le tan. Ankor le tan, la ? Mé ou arèt zamé, voilà. Non, mé sinon, sa mi sa pa zèt sa. Hein. Ben, lé bon, ben, lé bon, fé, voilà. La, sé ankor dé krevèt, hein ? Ah, é sèl-la, sé koman sa ? Laba, sé kamaron. Ouais, ouais, é sèl-la, sa va èt la sos koman sa ? Sa, sa fé soté, soté avèk brèd. Soté avèk brèd ? Ouais, soté avèk brèd. Toujours à l'intérieur, sèl, poiv é siav, hein ? Poiv, siav, ouais. Ce soir, la, avèk ke sa, hein ? Oui, oui, oui. Pa d'ot ingrédian, hein ? Non. La, i poin lay ce soir, la, i poin zinzanm bokou ce soir. In ti pé, pa tro. In ti pé zinzanm, mé pa de lay ce soir, la, i poin. Non, pa de lay. Pa de lay, hein ? Dakor. Sèl, poiv, siav. É kèlkefoi sos d'huit. Oui. Voilà, lé bon. Ah, donk, sa fé... Sé solman pou la langous kamaron, alor. Lé bon, alor. Mé sinp, sinp zafèr, non, siav, siav, lé bon. Hein, lé bon. Oui, oui. Hein ? Oui, oui, sé pou 69, li di. Non, alé, di sa pa moin. La pou 69 pla, la. Alé, di pa moin. Claude. Oui, dakor, Calix. Zordi, nou na le plézir d'èt asosié. Mé asosié èk boug na larzan. Ah bon ? Larzan, sé sa son larzan. Sa bon. La kuizine. Mé li, zordi, li fé 29 pla. 29. La di amoin, dan in moi é dmi, li lé antrin alé pou ariv 69 pla. Èske lé posib ? Sa, mi koné pa, moin. 69. Lé posib, sa, ou kroi ? Pétèt. Fo li éséy. 69. Oui, parske nou la komans, la, nou la komans 8 èr moin 20. É la, li lé la. É 9 èr, lé 10 èr. Mèm pa 2 zèr d'tan. Ankor, li té an rotar. Bon. Li té la bonèr. Pèrsone. Na pa bonpé konm ou la. Néna, lé inik. Nounours à La Réunion. Inik. Nou, la, tout sa nou va manzé. Moin, sé ke Èske baron sa la fors, hein ? É alor, koman i lé ofèr normalman ? Koman ? Konm ou vé. Alor, bonsoir, Nounours, oui, ou na in afèr pou dir anou, sé sa ? Oui, voilà. Alor. Alors, je remercie tous les gens qui sont là, celui qui fait manger surtout. Et surtout, je dédie cette nouvelle émission au peuple de l'île de la Réunion. Un, à mon fils qui est en France avec sa petite famille. À Madame Bello, maire de Saint-Paul, et Monsieur Séraphin Emmanuel, son premier adjoint, et l'équipe. À Maître René Kishina, un grand bâtonnier très connu de l'île de la Réunion, à Madame Ivara et son mari en métropole, ainsi que ses amis et la famille, mes enfants, mes petits-enfants, mes arrière-petits-enfants, tous ceux qui m'aiment et tous ceux qui m'aiment pas. Bon, pas de préférence, d'accord ? Alors, quoi dire de plus ? Eh ben, on va essayer de passer une bonne soirée avec les quelques petits plats que j'ai faits, hein, qui, apparemment, combien il y a ? Combien ? 39, combien ? 29. 29 ? 29, enfin, quand on aime, on compte pas. Voilà, voilà. Eh ben voilà, messieurs, dames, ben, bon appétit à vous. On va manger un petit bout pour vous, c'est vrai. Suivez bien les instructions, regardez bien Nounours au ralenti et vous allez être comme moi. Sur ce, ben, bonne soirée, bon appétit et à bientôt. Vous regardez Plaisir Créole avec Soleil Réunion. Cette émission vous a été proposée par Case Créole Construction, les maisons les moins chères à La Réunion.